Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀинца видеомонтаж еш дукха деха дийца къамел дац, чӀогӀа важный хиларна, хӀара хӀинца сиха ала деза. Вайга даийтина хаттар муха ду аьлча, хӀокху Евромахкахь босуш болу нохчий, Евромахка арми. ХӀокху Евромахка арми язлуш болу нохчий бераш лаьцна хӀун эр дара, иштта и алахьара боху. ТӀаккха тахана вайна хаьа, Евромахкахь иштта йохьуна хӀагӀера арми дӀаязбелла буй, муьлш бу хууш берш бу, боцуш берш бу, тӀаккха цхьа стаг вац уьш, цхьа стаг вац, я 10 стаг вац, я 100 стаг вац, тысячи, больше тысячи йохьуна. Сотни тысячами даже дӀаязлуш бу, вайн доцу къомаш тӀехь эцна язлуш бу. ТӀаккха шуна хаа дезаш дерг. Ас шух дог лозуш боху шуна, дехьа хилча, сехьа хилча башха яц шуна. Цхьаъ и шуна балех дер ду шуна, шу спискаш схьакхача езачу кхочур ю шуна. Цундела шу тахана да-нана цӀа а лела, хьа а лела, догахь саца ала, хӀокхахь саца ала, до цӀахь цӀенош, вукхахь иза, хӀума динарг шиъ а ловза а деш тхуна. Ӏело шу лелойтур доций шуна хаа деза, цундела цунах лаьцнарг шайн хаар ду шуна. Цкъа а хьан бух дӀа ца кхочушбеш бац хьуна. Хезий шуна? Ткъа шу тахана нохчийн къомаца, нохчийн махкаца тӀом бан дӀаязлуш ду шу. Кхин хӀума ца хилчий, нохчийн махкаца тӀом бан дӀаязлуш ду шу. Вай, цхьанхьа тӀом ма де, цхьа хӀума ма де, хьо беженец ву, хьайн беженец хилий Ӏатти. Хезий? Иштта хӀумаш ду. ТӀаккха, йону. ХӀара алун дац. Иштта хӀума ду эс тӀехь даккха вай дӀадерзой, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто буйла массо а дикачу нийсачу хӀуман тӀехь. Оцу вай махка, я Рабби, я АллахӀ, дола дан, яхь-яхь доьналла, собар, ийман, хьекъал лойла вайна. Дала Ӏалаш дойла. Ахмат сила, Аллаху акбар.